108. Bu durumda dolu koltuk sayısı toplamda 108 olmalı. Dolu koltukta tek numaralılar x tane ise çift numaralılar hani toplamları 108'i versin düşüncesiyle 108 eksi x olacak. 108 seyirci gelip yerlerine oturduğunda boş kalan tek numaralı koltuk sayısı yani 90 eksi x. Boş kalan tek numaralı koltuk sayısı dolu olan çift numaralı koltuk sayısının yani 108 eksi x'in 2 bölü 5'i kadar olmuştur. Evet, 108 eksi x'in Evet, beni sabırla dinlediğiniz için bugünün ikinci vedası oluyor bu ama beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet, her birinize iyi akşamlar diliyorum. Haftaya bir aksilik olmazsa yine aynı gün, aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hadi bakalım, hoşçakalın. Harika, 29 soru. Gelinmesi halinde ilk ölçüleri kabul edeceğini de ilan etti. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا İslam'dır. İbrahim Aleyhisselam'ın dini de İslam fukara ile çaresizle ilgilenmektir. Bu yüzlerce başlıktan bir tanesini ana konu haline getirmemiz kabul görmüyor Allah katında. Ve ne zaman olacak? Benim kıyametim dünyanın kıyameti. Bunu Allah'ın anlaması lazım. Ve ansızın olacağı da kesindir. Yakın olduğu da kesindir. Dünyanın bizi 2000'li yıllarda yarat ya Rabbi diyenimiz var mı? Bize de sorsalardı, biz de Ömer İbni Hattab'ın olduğu şehirde yaşamak isterdik. Bizi dört tarafı şehvetle ve Allah'tan uzaklaştıran ne varsa onunla kuşatılmış şehirlerde yaratan Allah'tır. Sonra cennete gelin diyen kimdir? Yine Allah'tır. Biz bir tercihte bulunmadık ki. Allahu Teala bazı kullarına farklı muamele mi yapıyor yoksa? Yoksa adaletiyle mi hükmediyor? Adaletiyle hükmediyor. Buradaki gençlerden herhangi biri Enes İbni Malik'lerin, Mus'ab'ların, Ceddetini biz dürbünle seyrederiz herhalde. Ne işimiz var oralarda? Zannediyorlarsa vallahi yanılıyorlar. Müslümanlık böyle bir din değil. Aynı Kur'an'ı okumuyor muyuz biz? Şu semtte şimdi bu akşam yarın ders okumak için, cüz okumak için hazırlanan genç sayısı
ashab-ı kiramın 120 bin sahabenin toplamından daha fazladır. Bunu bir de tevazu kalıbıyla önüne getirir. Sen güya ashab-ı kiramı büyütmek istediğin için bizim cennette ne işimiz var? Arafta beklesinler bizi yeter. Dersin. Allah'ın seni aday gördüğü yeri kendin tepersin sen. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Zaman geçtikçe eskiyen bir slogan mıdır yoksa? 60'larda yaygın bir slogandı. Sonra